Hvað segir, ekki hægt að vera, ekki hægt að hafa gaman þegar maður byrjaðar að þyngja því þá taka fjölmiðlarnir allt úr samhengi? Ég veit ekki. Segðu mér hvenær ætlar að byrja. Ég ætla að byrja núna bara. Þetta var fyrsta spurningin. Nú? Ok. Þannig skuldu vera ekki að taka mann upp sem að veit ekki að því, maður að láta öllum í því. Nei, nei, nei. Nei, nei, við byrjum bara á því. Okay. Að hérna, svona án alls gaman sem er samt svona hluta því sem ég að fara að spurja þeim. Þarf maður að setja sig í mikla stellingar þegar maður komin inn á þing? Því ef maður kannski hérna, leifir sig bara að vera maður sjálfur og maður þú veist, segir bara hluti sem maður verið við eldhúsborðið, þá er mjög stutt í einhver ein setning sé kannski tekin úr samhengi og gerðað einhverju svaka máli. Já, og það tekur náttúrulega tíma þegar maður er rekkjalómur og hérna og gleði gefi, það tekur tíma átt að segja á því að þú getur ekki alveg verið alltaf jafnglaður og rekkjatur sem alþingismaður eins og sem sem amma og mamma við eldhúsborðið heima, það er alveg en það hver, er alveg rétt En býtu þegar þú segir að sé ekki eftirspurð eftir í fólki kýs og þið eru nú bara hérna, að koma býsna vel út úr kosningum þannig að já, jú, það er víst eftirspurð eftir eftirspurn hjá pólitískum andstæð já, það er ekki eftirspurð eftir í að fá þessa röddin og þing nema af fólkinu okkar sem við erum að berjast fyrir að sjálfsögðu glæðjast þau yfir því að vera búin að fá okkur sem málsvara sinn, að sjálfsögðu gera þau það en pólitískir andstæðingar sem hafa verið í öllum ráðherra embættum sem hugsa getur síðustu áraraðinnar sko og hafa haft í rauninni öll tækifæri til þess að láta samfélagið blómstra á allt annan hátt en það gerir í dag þau gerir það bara einfaldlega ekki og ég ekki búin að gleyma, það engin búin að gleyma væntanlega, ekki til dæmis hruninu 2008 þá tekum við vinstri stjórn sem á að vera stjórn, velferðastjórn og fólk gerði í rauninni dreymdi um það að þau væru virkilega að fara að taka á þeim vanda og þeirri vesöld sem að varði kjölfærið á hruninu náttúrulega 20,000 einstaklingar sem að mistu heimili sín, þá voru 12 og 15,000 fjölskyldu borðnar út á götu í umboði þessara stjórnvalda. Mér langar að tala aðeins meira um pólitíkinu eftir, mér langar að byrja kannski á meira bara svona þér, hérna vorum að tala með þetta áður en viðtali byrjaði, það þú hérna, þú tókst mér algjörlega og slengdi mér að húmóristi, með svartan húmór og hérna erfitt að vera þar stundur sem þingmaður, hver er bakgrunnin en þú að því, það er dálítið algengt að fólk sem fyrir inn á þing sé búið að vera í ungliðareyfingum alveg síðan það var í stúdentapólitík og það er nánast búið að vera að æfa sig undir þennan feril en þú kemur út dálítið annar átt ég kem bara úr bara frá eldhúsgólfinu heima með engan pólitískan bakgrunn þannig, engin tengsl þó svo ég hef náttúrulega kosið stjórnmálaflokk eftir ég fekk kosningarétt eins og allir aðrir að þá nei, þá hafði ég ekkert bakland hvað það varðaði og hafði enga pólitíska reynslu, enga þekkingu eða eitt eða neitt. Hver er bakgrunnur en þú kemur inn í stjórnmál, það svolítið með þetta, þú fyrst og fremst segist vera bara berjast fyrir gegn fátækt. Hver er, af hverju þessi svakalega ástríða fyrir því að berjast gegn fátækt? Hvaðan þekkir það af eigin raun eða hvaðan er það að koma? Fyrsta lagi þekki ég það af eigin raun, náttúrulega. Ég elst upp á fátæku heimili. Þar sem að við fengum alltaf nóg að borða en það var ekkit umfram það. Það var engar, við fengum ekki tjóli eða skauta eða eitthvað svona eins og kannski margir gerðu sem að voru efna meiri á þeim tíma. Ég verkamannsins dóttir og móðir mín var heima með börnin, vann heima með börnin og elst upp á Ólafsfirði. Síðan náttúrulega ég sjálf fer að búa og við eignumst, ég giftist Ólama og við þurfum að búa og eignumst 4 börn. Ég náttúrulega lögblind og þá var þannig að lenska að þannig að lenska á þessum tíma nú tala ég að sé svo hann eldgömul já, ég náttúrulega að lenska á þessum tíma að mamman var heima og það var afskaplega yndislegu tími sem að ég mun aldrei nokkuð tíma geta fullt þakka fyrir að hafa. Hvað felst í því að vera lögblind? Það verður með tæplega 10% sjó. Já. Þannig að hérna... Það hlýtur að hafa háðir. já, en ég er náttúrulega ósala þakklátt fyrir að ég skildi í rauninni ekki þekka neitt annað. En hvað myndir þú að gera? Því oft á tíðum er kannski erfiðar að, er auðvitað að segja hluti heldur en að gera þá.
Nei, nei, þetta bara eins einfalt eins og það hugsa skæti, sko. Ok. Við getum náði í bara 120 miljardar bara strax eftir helgi. Án þess að þurfa að hækka skatta á einstaklinga í landinu. En hvernig á að velja hverju fá peningin? Það náttúrulega, það búið að reikna út þessa svo kallu tekju tíundir, það sem þú sérð hverjir eru þeir sem eru í rauninni neðstir. Það við erum skildu að gefa upp skattan okkar við staðgreiðslukerfi. Það njósnað okkur alveg frá A til Ö. Það liggur við að sé stimpi klukka á því þegar þú ferð að sofa og fer á fætur á morgnana, sko. Þannig að stjórnvöldum náttúrulega í lóa lagið að sjá nákvæmlega ef allt rétt og eðlilegt eins og að vera lögum samkvæmt. Þá er engi vandi að sjá hverjir eiga báast. Það engi vandi. Þegar við erum að tala hvernig hægt að réttlæta það að lækka bankaskatt? Hvernig hægt að réttlæta það að ríkisstjórn og fjármálaráðherra lækki bankaskatt kannski 7 milljarða króna á ári hjá bönkum sem að maka krókin sem svoleiðis gjössalega merg sjúa samfélagið, fyrirtæki og fólki í landinu og yfirborðinu... með 100 milljarða Á yfirborðinu einmitt segi ég, á yfirborðinu hérna hljómar þetta 100% logist sem ég að segja, en þá sem ef ég myndi aftur kannski vera smá erfiður við og segja þá á móti Vert erfið. Við erum í sko samkeppnisheimi og ef við myndum byrja að skattleggja of mikið, bæði þá ríkustu og bankana, þá eru þetta stofnanir og einstaklingar sem kunna að fara þá bara með ákveðin hluta hagnaðinu sínum erlendis og þar með töpu völl. Skilur þú hvað að fara? Þetta algjörlega út úr algjörlega út í skurði núna mokar alveg bara allan daginn jú, vegna þess að þeir eru að sko, held dettu þér í hug að ef einhver að græða ógislega mikla peninga á okkur við skulum segja að græti hérna á okkur 100 milljarða í ár ef hann græti nú ekki á okkur nema 70 milljarða heldur hann vildi þó endilega fara í fílu og fara eins og til dæmis með stórútgerðin og annars líkt sem að gera svona borga almennlega viðgjöld. Þá ætla ég myndi að segja, ef við myndi taka stórútgerðina sem dæmi og það eru ákveðin hérna rísa fiskuðið fyrirtæki til dæmis, ef ég var að hugsa þessu stjórnmálumar, þá myndi ég hugsa, ok, ef að hagnaðurinn þeirra kemur allur til Íslands, þá betra að þau hagnist meira og það verður allt eftir á Íslandi vegna þess að þá skilar það sér í að fólk kaupi fleiri föt, býr til störf og annars leikt skilru. Þú ert svo gjörsala ennþá í öðrum skurðinu. Lof mér að klára. Hann verulega djúpur þessi. Því það versta fyrir okkur ef að það verða til eitthvað milli fyrirtæki í Bretlandi eða lalala og hagnaðurinn af fiski sem við verða að veiða við endar í öðrum löndum, það verst fyrir okkur. Heyrðu hérna, Sölvi. Þú bara veist ekkert hvað ert að tala nú. Ekki horfa á mig eins og ég sé kjáni. Í alvöru sem Sölvi, hvað heldur þú að samherji eigi, hvað heldur þú að séu margir hendi fánar sem að þessa stór útgerði séu með hérna út allan heim? Já. Heyrður nýju skúffufyrirtæki og kýpur? Nákvæmlega. Hvernig voru undan kamtsjakka, hvernig hafa verið út allt og heldur þú ekki með fyrirtæki út allan heim? Þeir eru með sko, heldur þér í hug að allur hagnaður af þessari stór útgerð sé að koma heim. Nei, en þessum er ég mynd að segja, ef ég væri hérna... En við, ég væri, til fyrir það. Já, nákvæmlega. Íslenskur almenningur og eigandi auðlindarinnar er búin að koma undir þeim þessu löppu. Við erum ekki svo ósammála, af því að þetta nákvæmlega minn búndur. Minn búndur þessi, ef að ég veit að þetta kannski hérna útópísk hugsun. Ég vissum úr sjálfstæðismaður. Ég sé það á þér. Nei, rámt. Þú tala næstum eins og sjálfstæðisflokkurinn. Nei, ég bara vera aðeins erfiður. Ég er að vera erfiður og íta þessi. Já, verðst erfiður. Ég líka sko, með húmóri. Af því að hugsunni mínu þessi, ef það verið að setast niður með einhverjum svona aðilum sem eiga stórútgerðir eitthvað og segja, heyrðu, við ætlum að skoða sko allt sem tengist því að þið séu að skilja hagnaðin ykkar eftir útlendum og við ætlum að reyna negli ykkur á því, ef þið eru til í að koma frekar með hagnaðinninga heim, þá ætlum við ekki að skattpína ykkur alveg upp í rjáfur, af því það miklu betra fyrir alla. Skilurðu hvað er að fara? Já, þess vegna, sko, ættu þá kannski að vera með þetta allt heima núna, eða það ekki vegna þess að þeir eru nánast ekki að borga neitt. Já, spurningin... Þeir eru bara að vaða í auðlindinu okkar og borga brota brota þeirri rentu sem þeir eru að tína inn. Takk fyrir.
Þarna ég með þér. Nú erum við komin í 400,000. Heldur ég væri að peppa þér svona mikið að ég væri sjálfstæðismæður? Nei. Ég varð að segja þetta líka því að það var fleiri verið að reyna aðeins að hrista upp í þessu. En sko... Nei, þannig ég sammála. Þetta eitthvað sem mér finnst að við eigum eiginlega bara öll að geta verið sammálum. En hvað finnst ég þá það eftir? Bara hlutir á Ísland eru það dýrir að þú átt bara ekki þurfa að vera að borga skatt af einhverju sem minni en 350 skall. Ég bara alveg sammála. Sko fyrir hverja kosninga þá kemur hver silki húan upp á annari maður. Ég lofa vera að vara rosalega góður og gera allt fyrir því bara og kýst mig, kjóstu mig og þá mun bara allt lagast, bara please. Og sko, halló, þetta er svo ótrúlegt að stjórnmálamenn skuli voga sér að koma svona fram og það sé ekki að marka eitt einasta orð af því sem þeir eru að segja og standa ekki við neitt. Sko, í það nefnilega þannig, ég man eftir einu sérstaklega ágætum þingmanni, Sigmundur Davíð Gunnlaugssyni þegar hann vann sinn stóra sigur fyrir framsóknarflokki minni með 2013 minni mig og var forsætisráðir að sætla minninga. Það ekkert annað en það, honum tókst með einskærilegni að telja fólki trúum það að hann geti gefið íslenskum almenningi í kaupþingbanka sem hann átti ekkert í. En ég myndi til að segja bara eins og með hérna Íslandsbanka útboðið núna sem var fyrir ekkert svo lengur. Þar finnst mér að stjórnmálamaður sem að hefði sagt ég hefði freka vilja sjá að bara hver einasti Íslendingur hefði fengið hlutabréfi bankanum heldur en það hefði gert svona. Mér hefði ekki fundist það bara að vera populismi. Sko. Nei, þá hefði líka stjórnin öll tekið sér saman það. Þá hefði verið samþykkt af fjárveitingavaldinu. Þá hefði Alþingi komið að því. Ég skildi. Þú veist það þýðir ekki fyrir mig að ætla vera að setja mig á einhvern háan hest og ætla að lofa hinn og þessu. Nei, þá getur þú samt kannski sagt, ég geri þetta, ég mun berjast fyrir þessu. Ef ég fæ umboð, nákvæmlega. Ef ég get fengið samþykki fyrir því, ef að stjórnin mín mun leyfa það, ef að, þú veist, það þarf alltaf lýðræði á bakvið það. Hvernig var að eiga við glustursmálið? Þú verður bara að hlæja. Ég meina, það er fyrnd. Já. Það fyrnist alltaf 4 árum. Já, það er fyrnd og það var bara áfall í orðsins fyrstu merkingu. Og það er ekkert grín að hérna, vera með 4 manna þingflokk og hérna og kljúma svona algjörlega í herða niður og það á fyrsta ári, sko. Einmitt. Það er hérna... Maður hefði haldið að þetta yrði okkar bara að bana biti. Akkur er þetta að láta svona mikið tíðin taka í dýraverndarmál? Í fyrsta lagi þá hérna elska ég dýr algjörlega og ég alveg óbúslega mikil dýravinur og það skiptir ekki máli hvort að við höfum séð slasaðan brotkvöld út á Spáni. Við tókum hann heim og hjúruðum honum og meiri segja var ein kona þarna sem var með barni sitt á brjósti og við gáum brotgeltinum fengum hjá honum brjóstamjólkhandónum og komum honum almennilega á legg. En sko, þegar maður er að heyra sko, viðbjóðin sem að á sér stað hérna allt í kringum okkur og það er bara fyrir framan augun á yfirvöldum og ráðherra málaflokksins. Ég var í óundirbúnum fyrirspurnum við Svandísi í gær, ráðherra, matvæla ráðherra. Og ég bauðst til að leysa hann af ef hún treysti sér ekki til að sinna vinnunni sinni, nýta þar heimildir og það vald sem hún hefði yfir matvælastofnun sem á að vera með eftirlit með því að blessa dýrin að sé ekki verið að svelta þau til bana og þau hafa hvorki vopni og þurft á köflum. Það bauðst ég náttúrulega til að leysa hana af og með varum að laga þessi mál. Hún tók nú ekki sérstaklega vel í það og hún bara yfir höfuð bara þóttist ekki taka eftir þessu góða tilbúið mínu. Mm-hmm. En hérna, en það byrjaði með blóðmera málinu þegar ég sérstaklega tapaði mér alveg til að byrja með. Þá var ég að fá pósta frá fólki, ég hugsaði að fólk sé búið að átta sig á því að ég er alveg með alveg risastórt hjarta sko. Og mér líður óbúslega illa ef einhverju líður illa. Ef að börnu líður illa, ef að einhver ábátt, þá fer ég bara að skæla. Ég get alltaf að tala það, allir bara að skæla. Já, ég sé það. Þannig að hérna. Ég sé það. Hvaðan kemur það? Ég held, ég meirna rosalega mikið þegar ég fer að ganga í gegnum sorgir, mikla sorgir, missa ástvini og besta aldri og bestu vini og svona. Og það gerist í rauninni með stuttu millibili bróður minn deyr. Við vorum saman að spila og syngja og bestu vinir í heimi, sko, 2 árum eldri en ég. Hann deyr 3-túr fest þarna undan siglu nesinu og sínu tíma, 88. Hann og ungur fallegur maður með honum, hann Gulli, Helgi og Gulli. Þeir drukna þar, sko. Þá er ég sem sagt, já, tæplega rétt um 30.
og komi fjögur börn í mann eftir að síðasta skipti sem ég hitti einmitt Helga bróðir þá held ég á litla hérna yngsta stráknum mínum og hann sagði hérna Inga þú náttúrulega skýri gæjan í hausinn á mér sko þú verður að gera það sko ég vil fá Helga sko vissi eitthvað ruglaður getur átti þína krakka skýri hausinn og hvað að þið og auðvitað skýrði hann Baldvin og vissi náttúrulega ekkit svo hugsa maður eftir á þú veist vá vá hvað letur ekki hitta Helga skilur Hérna, eitt af því sem ég held að valdi því að þú hafir þú veist, nánast ein þín sliðs náða að geira þennan flokkinn á þing einmitt að fólk upplifur þú sért manneskjuleg og það svo oft sem stjórnmálamenn það verður til eitthvað svona skjöldur og þetta fólk að sjálfsögðu manneskjur heima á sér en út á við kemur einhvern veginn nánast fram eins og þú veist, bara eitthvað gríma sko. En sko, þú sér að þetta gerist 1988 og ég tenni tárast yfir því og hérna og 91 þá hérna rapar máum minn Ari Kristins Gunnarsson í Púmari fjallgöngu og svo missi ég tengdason minn frá litlu barni og dóttur og ég get ekki farið í jarðarfæri eins og sinni hann ekki mér starfi ég vil þó að vera eitthvað fjarskilt sko Ég hérna spjallaði við í síma þá hjó ég strax eftir já okay hún hérna tala mannamál og bara svona og ég séð það líka í fjölmiðlunum svona hefur það komið alveg mjög eðlilega til þín þegar þú byrjar í stjórnmálum og ert allt í hinu jafnvel það vitnaði í fjölmiðlum og annað að tala tæpitungulaust og tekur þú þá ekki svolítið eftir í hvað það mikið af kollegum þínum sem leggur ekki í að gera það þar að segja það eru rosa margir stjórnmálamenn sem eru alltaf að passa sig hvað þeir segja Já, það getur vel verið. Ég var til dæmis bara svona til gamars, þá var ég í kvöldvela eða sem sagt í matarbúð á bestastöðum á dögunum með fósettunum frá Íslandi, Lettlandi, Litháinu og sitt bors við hérna. Við hliðin á mér einmitt borgarstjórinn í frá Litháin. Mm-hmm. Og ég var eitthvað gantast bara við hann og svona og hann var svona, þetta var eitthvað voða stíft og skringilegt og ég náttúrulega bara ég nenni þessu ekki svona stíft og ég vil hafa gaman það sem ég og spjalla við hann og segja alls konar og hann er hann farin að brosa og svo segir hann allt í einu hérna, þú ert öðruvísi og hérna you're very different og ég sagði ég ekki snoppuð ég bara ég sjálf Mm-hmm. og sem dæmi geti líka sagt annað við vorum hérna í færu einu sinni, í vestnorrinu ráði og vorum að borða kvöldverð saman af grænlendinga, færeyingar íslendingar, svo náttúrulega komu hann einhverjir gesti frá Noregi, Danmörku eitthvað svona, þetta allt voga settlegt það allt að tala svona fallega hverju hann, allt svo settlegt þetta var svona dimmu herbeki og allt svo ósælega settlegt og ég alveg búin að fá nóg þessu og bara, þetta svo ekki skemmtilegt sko. Þannig að ég stóð upp í alvöru tala, bara stóð upp og stilti mér upp á miðju og gólfinu, ég sagði því Íslendingar, taki undir með mér á eftir og svo bara, ég ætla að þruma hérna eitt lag og svo bara byrjaði ég að syngja er völlur grær og vetur flýr og bara ég komin heim og sungu við þetta var náttúrulega þekktu þetta allir eftir heimsmeistara mótið sko. Og hérna og þau tóku undir Mm-hmm. hérna sólslæðir silfri og voga og allt það og eftir þetta, bara þetta standa upp og gera þetta það gjör breyttist í rauninni að fara að hlæja, að fara að segja brandar að fara eitthvað léttara og bababá og daginn eftir þá með þakka fyrir að brotið ísinn sko, það þarf oft bara einhvern svona trúð eins og mig þá, eins og sem margir hverjir myndu kannski telja mig vera, þegar ég að taka þessar sirpur mínar, en hérna ég ófeimin, mm-hmm. ég einlega í því sem ég að gera, ég sönn og ég ekki snoppuð. Þessi þáttur áskriftaþáttur. Inni á sölvi tryggva.is fá áskrifundur aðgengi að öllum útgefnum þáttum, aukaefni og nýjum þætti í hverri viku.